Deithon ni chydig bach rwan am y trac yma wyt ti'n neud ar gyfer hanner cant. Wel, syniad ydi o, gan fod oedd gymdeithas yn dathlu hanner can mlynedd, o'n i'n meddwl swn i'n trio cynhwyso yr hanner canrif i fewn i hanner can munud, so. Cymryd record neu clip sain o bob blwyddyn o 62 ymlaen. Mae'n cychwyn yn amlwg fysa Saunders Lewis, sef tynged o iaith o 62, ond y bwriad ydy gweithio'n hun fyny at record oedd gobeithio allan wsos cyn 50 i hun. Dwi'n meddwl mae'n bwysig trio dangos faint mae gerddoriaeth Cymraeg di newid o ran arddull, ond hefyd o ran techneg a ansawdd sain. Felly, dwi'n meddwl fe rai fi dechrau efo pethau uffernol o syml dy Tony Galoma oedd yn cael ei recordio mewn neuadd pentre trwy Edward H, sŵn fwy rock, sŵn fwy hi-fi, wedyn i'r cyfnod punk yn amlwg yr 80au fyddai'n edrych am pethau fwy fatha'r cyrff ac datblygu trwy'r 90au gorci, Subfurries, i cyfnod fi, sef dechrau'r ganrif hip-hop, felly fyddai'n rhoi bach o Purple Pew i fewn trwy Genod Drwg, trwy hyd at heddiw, trwy'r odds, os da chi lwcus. Sut ti'n mynd ati i wneud y trac, achos lot o bethau wrth gwrs ddim ar MP3, lot yn nhw dim ond ar recordia? Fyddai'n cymryd y recordia hen, lle erbyn hyn, dyn ni ddigon lwcus, mae yna record USB gan fi fan'na sydd wedi connectio i hwn, felly mae trosglwyddo nhw eitha hawdd, dan bwys os mae'n cassette final yn MP3. Y problem ydy tra cael nhw gyd i weithio fe gilydd. Dwi'n misio fo swnio fel DJ priodas gwael, lle mae curiada'n carlamu a mae alawon yn clasio. Mae o fod i swnio fel un can hir. Ydy o'n ffordd i chdi yn fwy na just trac? Ydy o'n ffordd o ddathlu bach o hanes ac yn y blaen? Dwi'n gwybod os yw'n gawslyd, ond sa'ch di bron gallu mwy fatha rhyw fath o llythyr cariad i Cymdeithas Iaith oherwydd. Erbyn ŵan mae pobl yn gallu deud nhw'n be oedden nhw, ond dros y hanner canrif diwetha, maen nhw wedi crynnu mor gymaint i ddiwylliant Cymraeg heb yn nhw fysa gan ni'n rhan fwyaf o'r grwpiau anagol yma. Nhw oedd yn trefnu'r gigs, nhw oedd yn brwydro i gael S4C, heb nhw fysa yna'n digwydd, heb nhw fysa Radio Cymru ddim fel mae o. Ar wahân i dy berfformiad di wrth gwrs, os a unrhyw beth arall ti'n edrych ymlaen yn benodol ato fo? Mae'n mor gymaint yn mynd ymlaen a dwi'n meddwl un peth rhaid fi ddeud sy'n swnio'n anhygoel ydy ffaith bod maen nhw wedi rhoi y bwgan a Crash Disco, maen nhw wedi rhoi slots hwyr iddyn nhw. Dyn nhw ddim yn prif grwpiau ar y funud, maen nhw dal yn bron iawn yn gorffan yn nosweithi, sy'n dwi'n meddwl rhywbeth anhygoel oherwydd mae'r gerddoriaeth maen nhw'n creu yn amlwg yn rhywbeth bydd bobl yn gallu dawnsio i. Mae'n swnio fel gwyl gerddorol iawn, felly gobeithio fydd bobl yn amser cinio a fydden nhw yr un dorf yn gwylio grŵp am 3 o'r gloch a fydd yna'n gwylio fo am 11.